Sibhekela ubani zonke? All of them. Eyihamba one on one. Khona abantu abangibhekile njengamanje There are emakhaya. people watching me right now. Wena ose-Cape Town, The one in Cape Town, KwaZulu-Natal, KwaZulu Natal, Limpopo, Limpopo, Piet Retief, zonke Piet Retief, indawo. all places. Order njengamanje. Order right now. Phone right now. Siyakuphosela. We'll post it to you. Okwamanje amanani Right now, the njengoba prices nenkonzo with the service yesifutho of steam. angakayikhuphuli I've never raised it. ngoba kunabantu abaqala ukufika There are people who's the first time they abathi come. babumprofethi Father Prophet, kade singekho we were not there. sesikhona. Now we are here. Lesi swasho umkhucululi This is material is Mkukulu. siwu-200 rand, Normal 200 rand, but nisithola 100 rand but you namhlanje. get it at 100 rand today. Kube kuhlahleleni Katlani, siwu-200 rand, normally 200, u-100 rand namhlanje. 100 rand today. Yilesi-ke esikhipha inyoka This one takes out snakes, esigeza wena futhi that cleanses you, wena qobo lwakho you yourself. sigeze futhi ilini bazokuchazela ngaso. They'll explain it to you. Siwu-220, Normally 220, but namhlanje sithola 100 rand. but today it's 100 rand like this. Unkatho lolu. This is Nkato. Uyalibona nenalithi. It's got needles. Phathele kuphi ekhaya? Bring it to your Ulithumele home. ekhaya futhi olunye. Send it home another one. Liwu-600, Normally 600, but today u-100 rand. today it's 100 rand. Umaphilisi wama-ulcer Maphilisa for ulcers. u-300 rand, Normally 300, u-150 namhlanje. today it's 150. Nansi yamadoda For men, iwu-300, u-150 namhlanje. today it's 150. Leli itswayi uyachela This is ngalo, salt, uyageza ngalo your body. ekhaya. Liwu-200, Normally 200, liwu-100 namhlanje. today it's 100 rand. Amafutha empilo The anointing oil Awu of life, 150. it's 150, awu-100 rand namhlanje. today it's 100 rand. Ikhalenda The kaprofethi calendar umthandazo lo This is a prayer. iwu-100 rand, Normally 100, iwu-50 rand it's 50 namhlanje. rand today. Intambo The string, uchitha izitha destroy enemies, enhlanhla ya Likes and- iwu-100 rand, 100 rand normally, 50 rand namhlanje. 50 rand today. Unkatho Come on. oh ivimbamoya liwu-300 rand, Normally it's 300, 150 namhlanje. 150 today. Iphethe-ke lapha-ke ikhombo-ke. I have a combo Nathi here. ikhombo Here's a combo. iphethe zonke lezi washo It's got ngaphandle all kwalezikhipha these lezi. materials. Khipha, khipha, khipha okungekho. Khipha okungekho la. Khipha, khipha okungekho konke la. Le khombo ihamba kanje ke, ihamba. It goes like this with Vimbamoya. Iphethe-ke iwasho eyivalele kakhulu. It's got all the important materials. Ngithele necessary. angenze ikhombo Let me do a combo for you. ka-650 rand. 650 rand. 650 rand. 650 rand. Iphethe zonke. It's got all. Wena use-Cape Town, KwaZulu-Natal, KwaZulu-Natal. all ama-province, All provinces. fona njengamanje bese uya-order. And order. Nansi ikhombo. Here's a combo. Sibonge kakhulu. Thank you, Lord. God bless you.